Permisi Mbak, saya punya keluhan, batuk disertai flu sudah beberapa hari tidak sembuh-sembuh. Waalaikumsalam, sudah pernah check up ke dokter, Mbak? Belum Mbak, saya rencana mau suami dikasih dan menanyakan obat yang saya konsumsi. Obat yang Mbak konsumsi saat ini apa? Obat batuk dan flu, Obatnya apa, Mbak? gliseril goyakolas. Aturan minum untuk gliseril goyakolat dosis dewasa 200-400 mg setiap 4 jam sekali dengan batas maksimum 2,4 gram per hari. Beberapa jenis obat akan meningkat efek samping dari obat gliseril goyakolat jika dikonsumsi bersamaan dengan obat-obatan lainnya. Selalu ikuti anjuran dokter atau petunjuk penggunaan yang tertera pada kemasan sebelum mulai mengkonsumsinya. Gunakanlah antara satu dosis dengan dosis lainnya pada jarak jam yang sama. Misalkan 3 kali sehari berarti per 8 jam. Untuk memudahkan, usahakan untuk mengkonsumsinya pada jam yang sama setiap hari. Oh ya, terima kasih Mbak. Sama-sama, Mbak.